E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. E ʻia nehenehe e haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua, i te ʻāpeʻeraʻa mai ia tātou mai te ʻōmuaraʻa mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa e tae roa mai i teie mahana. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. Pēneiaʻe, tei raro mataʻi ʻoutou, ʻaore rā tei niʻa mataʻi noa nei hoʻi, ʻaore rā tei Tuhaʻa Pae, tei Tuamotu, e te fenua ʻEnana. Fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha ʻo tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou. E māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. E nā te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ia ʻoutou i te māramaramaraʻa mai i te mau manaʻo e vauvauhia atu nā tōna ra mau tāvini. E nehenehe ʻoutou e niuniu mai, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, e nehenehe ʻoutou e niuniu mai, terā noa nūmera tā tātou, 40 45 59 60. E mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara, i ʻō nei ānei Pōrīnetia, ʻaore rā pae ʻau atoʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha atoʻa. Nō te mea ʻua ʻite mātou ē tē vai nei te mau taʻata i rāpae au ia Pōrīnetia, ʻo tē ʻāpeʻe atoʻa mai nei i teie faʻanahoraʻa. Nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. ʻUa ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi te tuahine Valencia, ʻo tā mātou e faʻatae nei te aroha, ʻia ora na Valencia. Nāna ia e ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, e mai te peu e pāhonohia atu, e pāhonohia atu ia, e mai te peu mau parau e faʻatau aroha tā ʻoutou e faʻatae mai, māuruuru nō teie parau faʻatau aroha, e māuruuru atoʻa nō teie mau parau haʻamāuruururaʻa tā ʻoutou e faʻatae mai. Tō tātou rauti, ʻo vau iho nei hoʻi ia, e ʻāpeʻehia mai tō tātou nei ʻorometua, ʻoia hoʻi ʻo ʻorometua Pauro, mai ʻō roa mai Tupuaʻi. Nō reira, ʻorometua Pauro, e aha te huru i ʻUnana? E, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Adeline, e, ʻia ora na atoʻa tō tātou tuahine ia Valencia, e, ʻia ora na atoʻa tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i ʻō nei Tupuaʻi nei, mea maitaʻi roa te oraraʻa, mea maitaʻi atoʻa te reva, nō reira e tē ʻī nei te māfatu i te ʻoaʻoa, i te māuruuru atoʻa, i tō tātou fārerei faʻahou ia i teie nei poʻipoʻi, e, ʻo tāʻu ia e tiʻaturi nei ē, ʻo te tahi ia mau parau maitaʻi ia nō tātou i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E rā mai te tāpaʻo o te aroha nō tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e te here i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, te hōʻē poroʻi teie e hinaʻarohia atu ra e faʻataehia, nō te mea, tē tomo atu nei tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma. ʻUa ʻite tātou i te ʻohipa i tupu i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te hopeʻaraʻa o te hepetoma. Nō reira, haere pāpū, haere marū, ʻeiaha ia fifi mai i niʻa iho i te purōmu. Terā ia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, tē haere nei tātou i niʻa i tā tātou nei tuhaʻa. Hou rā tātou e haere atu ai, nā tō tātou ʻorometua ia e tūʻati mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Nā reira, faʻahoʻi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra. ʻO ʻoe te tumu mātou e fārerei ai i teie poʻipoʻi i roto i teie haʻapurororaʻa. Nā roto ānei te parau o te natirara, nā roto ānei te parau o te rātio, e tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te mea ʻo te tahi ia parau tā ʻoe e hinaʻaro ra nō mātou i teie taime faʻataʻahia, e te tahi mau ʻīrava, mau tuatāpaparaʻa, mau manaʻo, e nehenehe ā mātou ia tupu, e ia itoito faʻahou ai i roto i te parau nō tō mātou ʻatiraʻa i roto ia ʻoe. E mai te peu ē tei roto rā te ʻimiraʻa i te Atua, tei reira atoʻa ia te Atua, ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia ʻitehia e mātou, i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, ʻua ʻite mātou i te Atua, te tāʻotiʻaraʻahia te māramarama o te taʻata i roto i tā ʻoe parau, e tē fāriʻi nei tō tāvini i te reira, e tē hinaʻaro nei mātou i te Atua ʻia tāmā ʻoe i tā mātou hara, faʻapetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e ʻorometua ia mātou, nāna e haʻapiʻi ia mātou, e ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa e faʻateiteihia, e ʻia nehenehe ʻoe ʻia parahi mai i roto i tō mātou māfatu e tō mātou Atua. Tā mātou ia pure, haʻamaitaʻi ʻoe iāna, tē rauti mai i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō teie poʻipoʻi, e tae noa atu tō ʻoe tāvini e tō mātou Fatu. I roto i te iʻoa o Ietu pure atu ai mātou. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E tā tātou ʻīrava tumu, ʻoia ia te Ioane pene 1 ʻīrava 18, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻAore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te Tamaiti fānau tahi ra i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. Mai te ʻōmuaraʻa mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa ʻoia hoʻi mai te monirē mai ā, e review faʻahou mai ia tātou i te mau upoʻo parau i tuatāpapahia mai i terā mahana, i muri mai i terā mahana. Nā tō tātou ia ʻorometua e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai te reira. Māuruuru maitaʻi. Te upoʻo parau mātāmua, ʻua hōroʻa atu vau ia ʻoutou i te hiʻoraʻa. ʻAhani ʻorometua, e aha te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai? Māuruuru. E parau mau roa, te tahi mau hiʻoraʻa o tā Ietu i rave, i faʻaʻite mai ia tātou, e te reira te ʻēʻa o tā Ietu i hinaʻaro ra ia tātou ʻia rave. E te hiʻoraʻa o tā tātou i tuatāpapa maitaʻi mai i roto i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i niʻa hoʻi ia te parau nō te ʻōroʻa, ā? Nō te ʻōroʻa o te Fatu, ʻoia, ʻua ʻite tātou i te parau o te ʻōroʻa, te reira ʻōroʻa, tē faʻahaʻamanaʻohia mai Ietu i roto i te taime i ʻiriti mai ai te Atua ia ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītī i ʻAifiti, e faʻatupu atu ra Ietu i teie ʻōroʻa nā roto i te tau o Mōte, e te mau ʻohipa atoʻa tei ravehia i roto i te parau o te ʻōroʻa o te Faufaʻa Tahito, e ʻia faʻahoʻi mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e tē vai ra hoʻi terā tuearaʻa nō te mea hoʻi ē, tē faʻaʻite ra te parau o te Faufaʻa Tahito, te pāpaʻiraʻa o te Faufaʻa Tahito i te parau nō Ietu. E ʻia haere mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te reira ia ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nō tātou i roto i te Ioane te pene 13, ʻīrava 17, ʻua ʻite tātou ē, tō Ietu hinaʻaroraʻa e tāhoroi te ʻāvae o te mau pipi, ʻo Petero tei pātoʻi atu ā, terā rā, tē parau ra Ietu ē, ʻia ʻore au i horoi iā ʻoe ra, ʻaita tā ʻoe e tuhaʻa iāʻu nei. E tē parau atoʻa ra Ietu iā Petero, eʻita ʻoe e māramarama i terā taime, muri mai ʻoe e māramarama i te ʻohipa o tā Ietu i rave, e rave nei i teie mahana, e hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Nō reira, pauroa te mau haʻapiʻiraʻa o tei tuatāpapahia mai tātou i roto i te roaraʻa o teie tuatā, e hiʻoraʻa anaʻe te reira e au i te hōʻē taʻata o tei fāriʻi iā Ietu, i te haʻapaʻo, i te rave i te hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, terā ia tōna auraʻa, pauroa te mau haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai e Ietu nō tātou, e au ia tātou ʻia peʻe. Nō reira Ietu i parau ai i roto i te Ioane, i te pene 14, ʻīrava 15, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia. Nō te mea hoʻi ē, nō te haʻapaʻoraʻa tātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha nō te mea, tē tītau nei tātou i te Atua ʻia faʻaora ia tātou. ʻAita, nō te mea rā, ʻua faʻaora aʻena te Atua ia tātou, haʻapaʻo ai tātou i te hinaʻaro o te Atua, terā paʻi parau une reconnaissance, i te ʻiteraʻa tātou i te mau maitaʻi o tā te Atua e vaiiho nō tātou. E te haʻapaʻoraʻa i te parau a Ietu, te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, mea faufaʻa te reira nō te hōʻē taʻata tei fāriʻi iā Ietu ei Fatu nōna. Terā ia te tahi manaʻo i roto i teie mau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa iho nei, e teie tumu parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, tē ʻite ra tātou i teie nei upoʻo parau, tē faʻaara nei Ietu i tāna mau pipi, e hoʻi atu ʻoia. Teie ia, ʻua rave ʻōna i teie nei tuhaʻa, tē parauhia te horoiraʻa ʻāvae. E te parau nō te horoiraʻa ʻāvae, mai tā tō tātou ʻorometua i parau iho nei, ʻoia ia te parau ia nō te faʻahaʻehaʻaraʻa. Faʻahaʻehaʻaraʻa e te tahi, mai te tahi e te tahi. Haere mai tātou i niʻa i te piti o te upoʻo parau, ʻoia hoʻi, e hoʻi mai au. E hoʻi mai au. E ʻite tātou i te reira ʻīrava i roto i te Ioane pene 14, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava 3, e hoʻi mai au e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra. E i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. E hoʻi mai au, ʻorometua. ʻOia mau, māuruuru faʻahou ā, tē taʻa ra ia tātou muri mai te parau o te horoiraʻa ʻāvae, rave atoʻahia te parau o te ʻōroʻa, e muri mai teie Ietu e faʻahiti nei i te parau nōna i mua i te mau pipi. E ʻite ra tātou ē, tē faʻahiti ra Ietu ia Petero mā ē, nō te tahi noa taime iti ʻoia e piʻi iho ia rātou, e oti, e au iāna i haere. I roto i te reira manaʻo, ʻua ʻārepurepu te feruriraʻa o te mau pipi, ʻua peʻapeʻa atoʻa te mau feruriraʻa o te mau pipi, e parau ai Ietu i roto i te pene 14, i te ʻīrava 1, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, Faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu e rave rahi te pārahiraʻa māʻu i te fare o tōʻu Metua ra, haere ia ʻaita ra, e parau atu vau ia ʻoutou e haere au e faʻaineine, e oti anaʻe, e hoʻi faʻahou mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E terā te parau ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here. Teie nei, i roto i te parau o te faʻaoraraʻa, ʻua oti Ietu i te rave i te parau o te faʻaoraraʻa i niʻa iho i te tātauro. Teie nei rā, ʻua hoʻi tō tātou Fatu, i roto i te ʻOhipa i te pene 1, tē ʻite ra tātou teie mau merahi, tē parau atu i te mau pipi, e aha tā ʻoutou e hiʻo nei, terā Ietu ʻo tā ʻoutou i ʻite atu i te hoʻiraʻa atu, hoʻi ʻoia ʻia tae i terā mahana ʻia haere mai ʻoia, e hoʻi mai ʻoia mai roto mai te ata o te reva. Parau pāpū ia te reira, nō te mea hoʻi ʻua faʻahiti na Ietu nā mua roa i teie parau nō tōna hoʻiraʻa mai, nō reira Ietu i parau ai, e vai ineine noa ʻoutou, i te taime manaʻo ʻore hia, e tē parau ra Ietu ē, ʻia oti anaʻe ʻoia i te faʻaineine i taua vāhi ra, tōna auraʻa, te tahi atoʻa haʻapiʻiraʻa nō tātou i roto i teie parau, e rātere noa tātou i roto i teie nei ao, e purutia noa, nō te mea te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻaita atu ra teie nei ao e riro e pārahiraʻa faʻahou ā, i reira te Atua e haere mai ai, e reira tātou e noho maoro ai i roto i teie nei ao, ʻaita. ʻIa tae i te hōʻē mahana, tē parau ra te mau pāpaʻiraʻa Itaia, ʻo Petero atoʻa, tē nā ʻō ra ē, tē tātari nei au i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi fenua, tā Ietu i parau ra i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21, nā te Atua e horoi i tō tātou roimata. ʻAore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, te parau pāpū te reira, te tīaʻiraʻa pāpū te reira, espérance nō tātou, e te mea ia ʻo tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaitoito, ʻeiaha e horuhoru, ʻia ʻite mai ra ē, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, e haere ʻoia e faʻaineine i te hōʻē vāhi. E te taime Ietu e faʻatātaurohia i niʻa i te tātauro, te taime ʻoia faʻahoʻi ai i tōna aho i te Atua ra, ʻua taʻoto ʻoia, e te toru o te mahana, te mahana mātāmua o te hepetoma, tē parauhia te dimanche, tiʻa mai nei tō tātou Atua, tō tātou Fatu, ʻua upoʻotiʻa ʻoia. Nō reira te Pauro e parau ai i roto i te Torinetia 1, i te pene 15, ʻīrava 54, ʻua horomiʻihia te pohe i te rē i riro ia Ietu. Tei hea te pohe i horomiʻihia Ietu? Te pohe mure ʻore. ʻIa hōroʻa mai ʻoia ia tātou i te ora mure ʻore, te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua. E te taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu, tei roto ia ʻōna i terā tīaʻiraʻa i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e parau pāpū te reira, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā paʻi ia te tahi manaʻo riʻi i arataʻihia mai tātou i roto i teie tumu parau nā tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻaua ia parau ʻoaʻoa ē, teie tā Ietu i vaiiho mai nei nō tātou, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, e hoʻi mai au. ʻEiaha ia parau ʻoaʻoa nō tātou, tē haʻapāpū mai nei ē, e hoʻi mai ʻoia mai tā ʻorometua i parau atoʻa ra. ʻOrometua, te toru te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E mea pinepine tō Ietu parauraʻa i teie nei mau parau, faʻahitiraʻa i terā parau ʻo vau. ʻO vau, tē haʻapāpū nei ʻoia i terā parau ʻo vau. E tē parau ra ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo vau te māramarama o teie nei ao, ʻo vau te pane o te ora, ʻo vau te vine mau, te reira mau parau, e te parau ra ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora. E aha te parau nō teie nei ʻēʻa? E aha te parau nō teie nei parau mau? E aha tā te parau mau e faʻaʻite nei? E aha taua ora ra? Māuruuru. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 4, tē parau ra ʻōna ē, i roto i te Ioane pene 14, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i teie nei vāhi tāʻu e haere nei, e ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i te ʻēʻa. ʻUa parau mai ra ʻo Toma iāna, e te Fatu, ʻaita mātou i ʻite i teie nei vāhi tā ʻoe e haere na, e aha hoʻi mātou e ʻite ai i te ʻēʻa? ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Nō reira, ʻorometua, e aha te parau nō teie nei ʻēʻa? E aha te parau mau e te ora? ʻOia mau, hoa here mā, ʻua ʻite tātou ē, ʻo Ietu tē parau nei ʻo ʻōna te ʻēʻa, e ʻo ʻōna te parau mau, e ʻo ʻōna te ora. Nō reira, ʻia nehenehe tātou ʻia haere i te raʻi, mai tei parauhia ē, ʻo tei peʻe mai iāʻu ra, mai tā Ietu hoʻi i parau. ʻO vau te ʻēʻa, hōʻē anaʻe ʻēʻa e haere i te raʻi. ʻAita 10 ʻēʻa e haere nei i te raʻi. E ʻita tātou e nehenehe e haere nei i te raʻi, nā niʻa i tō tātou iho ʻēʻa, tā tātou iho e hāmani, ʻaore rā tā tātou iho e rēni. E ʻita tātou e nehenehe e tāpae i te raʻi nā niʻa i te ʻēʻa tā tātou e rēni. E au rā tātou ʻia peʻe iā Ietu. E au tātou ʻia peʻe iā Ietu, nō te mea ʻo ʻōna te ʻēʻa. E taua ʻēʻa ra, e arataʻi ia i te raʻi, ʻoia hoʻi te reira te ora mure ʻore. Nā roto rā i te parau mau, tei hea te parau mau te vairaʻa? ʻUa ʻite tātou i te reira, ʻua faʻaʻitehia mai te reira i te tau te Faufaʻa Tahito nā Mōte, e nā te mau perofeta ʻo tei faʻauruahia mai e te Vārua Maitaʻi. E ʻua tae mai taua parau mau ra, e taua parau mau ra, te haʻapāpū atoʻa ra, ʻōna taua parau mau ra, ʻo Ietu taua parau mau ra. Nō reira, e au tātou ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua i roto i te Pīpīria, e au tātou ʻia ʻite i te reira, e nō tātou i teie tau, nā te Vārua ia, nā te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi teie Vārua faʻaʻao. Nāna ia e faʻaʻite mai te parau mau, e te parau atoʻa ra i te reira ē, e haere mai ʻoia e faʻaʻite i te parau nōʻu, tā Ietu i haʻapāpū mai iā tātou. Te tuhaʻa ia te reira a te Vārua Maitaʻi i teie taime, te faʻaʻiteraʻa mai iā tātou i te parau mau. E te ora, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore. Mai tā tātou ʻorometua i parau ra ē, te ora, te ora, tei roto ia i tō tātou, te rima o tō tātou nei Atua. Taua ora mure ʻore ra, ʻo tāna i hōroʻa mai, mai tei pāpaʻihia i roto i te Ioane, i te pene 3 ʻīrava 16, tē nā ʻō ra ē, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā taua ora ra. I tō Ietu haereraʻa mai, nō te haere mai e faʻaora i tō teie nei ao, mā te pohe i niʻa i te tatauro. ʻUa pohe ʻoia i niʻa i te tatauro, e i te toru o te mahana, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia. E i tōna tiʻa faʻahouraʻa mai, ʻua upoʻotiʻa ia i niʻa i te pohe. ʻUa roaʻa te rē, e taua rē ra, ʻoia ia te ora mure ʻore. Nō reira, e au tātou ʻia peʻe iā Ietu, teie rēni, tā Ietu i parau ē ʻo ʻōna te ʻēʻa. E te parau mau, tā te Pīpīria i faʻaʻite mai te parau nō Ietu, mai te ʻōmuaraʻa mai o te Pīpīria, mai te Tenete mai ia te faʻaʻiteraʻahia, ʻia taiʻo anaʻe tātou te Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, tē haʻapāpū mai ra i te parau nō te tere o Ietu i teie nei ao. Terā ia hoa here mā, e faʻahoʻi rā tātou i tō tātou nei ʻorometua teie nei parau, pēnei aʻe tē vai ra te tahi mau manaʻo ʻē atu tāna e hōroʻa mai, te parau nō te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi te tuahine, ʻa faʻaʻore mai te hara, ʻua motu tā tātou paraparauraʻa. E, ʻaita, matara maitaʻi te manaʻo i arataʻihia mai e ʻoe, nō reira, te manaʻo rā tāʻu e hinaʻaro ra e tāpeʻa mai i roto i teie ʻīrava, terā parau ē ʻo vau. Tōna auraʻa i rāpae ai iā Ietu, ʻaita e ʻēʻa faʻahou ā, nō te rēniraʻa iā tātou e hoʻi i te Atua ra. Nō reira, e ʻēʻa nō tātou ʻia haere tātou i te Atua ra, ʻo Ietu anaʻe, terā ia fārereiraʻa o Mōte iā Ietu, i roto i terā pū auahi, e māramarama ra tātou, i roto i te Exodo i te pene 3, tē faʻahitihia ra te reira mau manaʻo, e? Teie rā, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau nō terā ʻēʻa, terā ia tā tātou e parau ra, ʻēʻa terā, e arataʻi iā tātou i hea, te pātireia. E, te parau o te parau mau, teie nei, ʻo vai te parau mau, ʻo Ietu te parau mau, ʻaita e parau mau faʻahou ā, nō reira te vāhi e peʻapeʻahia ra e Ietu i roto i teie mau taʻata e faʻahapahapa nei iā Ietu, tē taiʻo nei rātou i te parau nā te Atua, ʻaita rā rātou e fāriʻi i te fatu o teie parau, tā rātou e taiʻo nei. Nō reira, e terā te mea e au iā tātou ʻia māramarama, tē taiʻo nei rātou i te parau a te Atua, te vāhi fifi rā, ʻaita paʻi rātou e fāriʻi te fatu o teie parau mau, l'auteur de la parole, ʻo Ietu Metia. Nō reira, te taʻata ʻo tē taiʻo noa i te parau a te Atua, mai te ʻore e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, te mau faʻaueraʻa o tā te Atua nō tātou, ʻore atoʻa e fāriʻi iā Ietu, ʻaita e parau mau i roto iāna, i roto ia tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mahana tātou e faʻahuahua i te reira manaʻo, ʻia parau anaʻe hia te parau nō te ora, e ʻere terā ora i te pae tino tā Ietu e hinaʻaro noa nei e parau iā tātou, Tē hinaʻaro ra rā vau e haʻapāpū ia tātou i te manaʻo rahi i arataʻihia mai tātou i te parau nō te ora, terā ia ora, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, terā ia ora ʻaita tōna e ʻōtiʻa. Teie mahana, tē parau ra ʻo Mōte i roto i tāna pure, i roto i te Taramo 90, 70, 80 matahiti ʻua riro ia e taiāraʻa, tē taʻa ra ia tātou te potoraʻa o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Mai te 1000 matahiti, e hoʻi noa paʻi tātou i roto i te tau o Atamu, 930 matahiti, haere mai iho ia Noa, 950 matahiti, ʻua 1000 matahiti, e te reira oraraʻa, haere mai te tau o Noa, 120 matahiti, i haere mai tō tātou ao, 70, 80 matahiti. Terā tā teie nei ao e hōroʻa mai nei nō ʻoe, nō tātou. Terā ānei tā ʻoe hinaʻaro, ʻaore rā, tē hinaʻaro nei ʻoe terā ao, e parau paʻi ia tātou, terā vāhi ʻaita e ʻōtiʻa. Tē taʻa ra ia tātou, tei roto ia tātou i te māʻitiraʻa i teie poʻipoʻi, terā paʻi ia te tahi manaʻo, e te ora, tei roto anaʻe i tō tātou Fatu. Tei iāna rā te Tamaiti, tei iāna rā taua ora. Terā, e au ia tātou ʻia māramarama, ʻia fāriʻi nei tātou ia Ietu, tē fāriʻi nei tātou i te peʻe hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi nō teie haʻamāramarama faʻahou mai i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra te tahi upoʻo parau, ʻo vau te parau mau. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau mau ra, tē vai atoʻa ra ia te parau haʻavare. Tē faʻahiti-atoʻa-hia ra hoʻi te reira parau. ʻOrometua, e aha te auraʻa terā parau ē, ʻo Ietu te parau mau? Ietu te parau mau, ʻoia hoʻi, i te parau ra tātou e te Pīpīria, nō Ietu anaʻe te parau. E nō reira Ietu e parau ai i roto i tāna pure, Ioane i te pene 17, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na te parau mau. Tōna auraʻa tē faʻahiti ra Ietu i te parau o te Atua, te pāpaʻiraʻa, e nō te mea hoʻi te parau a te Atua nōna terā parau. E nō reira i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, e faʻahuahua mai ia tātou, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou e terā parau mau, i vai na ʻoia i te mātāmua ra, i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra ē, i vai na te Roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te Roto. Tē taʻa ra ia tātou i terā Roto, terā ia i roto i te parau nō te Tenete i te pene 1, ʻīrava 1, hāmani tātou i te raʻi i te fenua. Hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, ʻia au tō tātou hōhoʻa, e tē taʻa ra ia tātou i terā parau tātou, tei roto atoʻa ia Ietu, tā Torota i te pene 3, tā tātou i parau ra, pauroa te mau mea i poietehia, ʻua poietehia nā roto ia Ietu, e ʻo Ietu anaʻe, i te ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i roto i te ʻīrava 14, ʻua fānau-roa-hia mai taua Roto ra, taua parau mau ra, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau mau i ʻō nei, ʻo Ietu anaʻe te parau mau e ʻaita atu. Te manaʻo e vai ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, e parau faʻahou atu vau e faʻahuahua mai tātou i roto i te tumu parau i teie mahana, ʻoia hoʻi, te faʻahoʻiraʻa i te taʻata i roto i te parau nā te Atua. Te faʻahoʻiraʻa te taʻata i roto i te parau nā te Atua, nō te mea, i roto i te parau nā te Atua, e ʻite tātou i te maitaʻi, terā rā, haʻapaʻo maitaʻi tātou, nō te mea hoʻi e te ʻite ra tātou e te rauraʻa o te mau tātararaʻa o te manaʻo i roto i te parau nā te Atua. E te mea ia ʻo tā Ietu i faʻahiti ia tātou i teie hepetoma, ʻaita anaʻe te vārua parau mau i roto ia tātou, terā vārua faʻaao, Parakletos, eh? ʻAita anaʻe terā vārua i roto ia tātou, e ʻita atoʻa tātou e nehenehe e māramarama i te parau a te Atua, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Mea pāpū maitaʻi tā tātou parau, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. Nō reira terā ia i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 6, ʻoia te parau mau, e ʻaita atu e ʻēʻa parau mau i roto i te oraraʻa o teie nei ao, i roto anaʻe ia Ietu. Terā paʻi ia te tahi manaʻo i roto i teie uiraʻa nā tāua, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi ʻoutou tē faʻaroʻo mai, e tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i teie nei review-raʻa, ʻo tē review-hia atu i mua ia ʻoutou. E tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, teie upoʻo parau, te pāpaʻiraʻa moʻa e te parau mau. Te pāpaʻiraʻa moʻa e te parau mau. Tē nā ʻō ra paʻi, i te roaraʻa o te ʻevaneria, e tiʻaraʻa faufaʻa tō te pāpaʻiraʻa moʻa, nō te faʻaʻite ia tātou ʻo vai ʻoia te ʻēʻa, te parau mau e te ora. I te mau ʻevaneria, mai te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī atoʻa o te Pīpīria, e tiʻaraʻa faufaʻa tumu tō te mau pāpaʻiraʻa moʻa, nō te faʻaʻite i te parau mau. E parau mau roa, nō te haʻapiʻi ia tātou e ʻo vai Ietu, e te ʻohipa tāna i haere mai e rave. ʻOrometua, ʻia taiʻo anaʻe mai tāʻu i te Ioane pene 5, ʻīrava 38 e tae atu i te 40, e taiʻo atu vau i te reira. ʻAore hoʻi tāna i parau i vai tāmau i roto ia ʻoutou, i ʻore ai ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i tono mai. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO tē faʻaʻite ia iāʻu, ʻo taua mau parau ra. ʻEita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei, i te ora hoʻi nō ʻoutou. ʻAhani ʻorometua, e aha tā Ietu i parau nō teie pāpaʻiraʻa moʻa? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, teie nei, e māuruuru maitaʻi nō tā tāua taiʻoraʻa, taiʻo faʻahou atu vau nō tātou, tē nā ʻō ra ē, ʻaore hoʻi tāna parau i vai tāmau i roto ia rātou. ʻO ʻoe paʻi teie e parauhia ra i ʻō nei, teie hoʻi ia mau ʻĀti Iuta, tē heheu na rātou, tē taiʻo nei rātou i te parau nā te Atua, terā parau e taiʻo hōhonu, tuatāpapa maitaʻi rātou. ʻOia hoʻi te parau tā rātou e taiʻo ra, te parau ia o te Tōrā. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te Tōrā, e faʻahitihia te parau nō nā puta e pae o tā Mōte i pāpaʻi. Mea mau ʻāʻau ia rātou i teie parau. E teie Ietu e faʻahapa nei ia rātou. Nāhea te parau, ʻaore hoʻi tāna parau i vai tāmau i roto ia rātou. Te auraʻa o teie parau, ʻaita te parau a te Atua i aʻahia. Nā, ʻaita paʻi te parau a te Atua i aʻahia i roto i tō rātou faʻaroʻo. Tōna auraʻa, mea māmā noa tō rātou faʻaroʻo, e faʻaroʻo tāpetepete, e faʻaroʻo rā tei niuhia, ʻeiaha i niʻa iho i te mea mau, niuhia rā i niʻa iho i te ʻite, la connaissance. Tā te Atua e hinaʻaro ra ʻaita, ʻia niuhia tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho i te aha, i niʻa iho iāna. Nā te parau a te Atua e hōroʻa mai ia tātou i te ʻite, e? E nō roto i te parau a te Atua i te faʻaroʻo. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, e aha te auraʻa o terā parau ʻite, ʻoia hoʻi, te ʻiteraʻa, ʻiteraʻa ia te Fatu o te parau, ʻaore rā, te taʻata o tē pāpaʻihia ra, nōna te parau i roto i te Pīpīria. E te mea ia o tā Ietu e hinaʻaro ra e parau ia rātou, hōhonu noa atu ai tā rātou tuatāpaparaʻa. Rau noa atu tā rātou taiʻoraʻa i te parau a te Atua. Rau noa atu tā rātou peu haʻamoriraʻa. Mai te peu ē, ʻaita terā taiʻoraʻa i niuhia i niʻa iho i te mato, i niʻa iho i te taʻata nōna teie parau, e, terā ia manaʻo, terā ia manaʻo tā Ietu i parau ra ia tātou ē, ʻoia hoʻi ē, tei roto ia rātou, tei roto ia tō rātou faʻaroʻo i te parau paʻi tātou ē, tei niʻaniʻa ʻē noa tō rātou faʻaroʻo. Teie nei, ʻaita terā faʻaroʻo i aʻahia, enraciné, i aʻahia i roto ia Ietu Metia. E aha te tumu? Te parau ra paʻi nā roto i te reo popaʻā, incrédulité, nō tō rātou pōiri. E aha teie pōiri e parauhia ra i ʻō nei? Nō te mea ʻaita rātou i fāriʻi i te Tamaiti a te Atua tei tonohia mai. Terā ia parau tā Ioane Papetito i parau ra, e reo teie nō te piʻi haere i te mētēpara, faʻaineine te ʻēʻa nō terā e haere mai i muri mai iāna. E ʻo vai te reira? ʻO Ietu Metia. E tē parau nei Ietu ē, te tumu rahi roa i parau ai Ietu ē mau feiā maʻamaʻa teie, ē? Non-raison, ē? E terā ia manaʻo ē, tei ʻore rā rātou e fāriʻi i te parau a te Atua. Tōna auraʻa, ʻaita ia rātou i fāriʻi te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, ʻeiaha noa te parau, te fatu atoʻa ra o te parau. E te taʻata atoʻa nāna i pāpaʻi i teie parau. Parau mau, faʻaʻohipa te Atua i te mau taʻata, te mau perofeta, nō te pāpaʻiraʻa i tāna parau. ʻĀreʻa rā te Vārua, nā te Atua i tuʻu i te Vārua i roto pāpaʻi ai te taʻata i te parau nō Ietu, i te parau nō te Atua, i te parau nō te Vārua Maitaʻi, e terā te faʻahaparaʻa a Ietu i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi. ʻAore hoʻi tāna parau i vai tāmau i roto ia ʻoutou. Tōna auraʻa, eʻita tātou e nehenehe e fāriʻi i te parau a te Atua, e parau nā tātou. E nō reira, te Taramo 119, e parau ai i te ʻīrava 10, i te ʻīrava 9, tē parau ra nāfea te taʻata ʻāpī e tāmā i tōna mau haereʻa, te taʻata teie e parauhia ra. ʻĪrava 11, te haʻaputuraʻa ia te parau a te Atua i roto i tō tātou māfatu. ʻIa ʻore tātou ʻia harahia. E te parau a te Atua, e ʻere nā te parau a te Atua e faʻaʻore i tā tātou hara. Nā vai e faʻaʻore i tā tātou hara? Nā te Fatu o teie parau mau. Nā te Fatu e ʻitehia ra i roto i teie parau mau. E nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, e te fāriʻiraʻa ia, te mea ia tā Ietu e hinaʻaro nei e faʻahapa ia rātou. ʻĪrava 39. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea, tē manaʻo nei ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira, ʻo tē faʻaʻite i tōʻu ra mau parau ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te manaʻo e vai ra i ʻō nei, nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i ʻō nei, e ʻere, terā paʻi parau ē, c'est pas simplement une étude, hein, intellectuelle. E ʻere noa paʻi i roto i te māramaramaraʻa, i roto rā i terā faʻaroʻo i roto ia Ietu, hein, te tuatāpaparaʻa tātou i te parau a te Atua, niuhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te faʻaroʻo, i roto ia Ietu, e reira te parau faufaʻa e au mai ai ia tātou. Nō reira, mea faufaʻa roa nō tātou, tē haʻapaʻo nei te mau ʻĀti Iuta, te mau Pharisea, i te parau a te Atua, e teie rā Ietu e faʻaʻite nei ia rātou i te parau nō te Metiaraʻa o Ietu Metia. Terā ia Metia e faʻahiti-noa-hia ra tā rātou e taiʻo noa ra ē, ʻo tē haere roa mai ʻo Ietu Metia. Nō reira, e terā te mea ʻo tā Ietu e faʻahapa ra, nō reira, i roto i terā parau mau, i roto i te Pīpīria, e ora tō roto, e taua ora ra tei roto ia ia Ietu Metia. Ioane 1 i te pene 5 ʻīrava 12, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora. Nō reira, mea faufaʻa roa nō tātou i te haʻapaʻoraʻa, te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, ʻāpitihia mai Ietu i roto i te reira māramaramaraʻa, i roto i terā tuatāpaparaʻa, tōna auraʻa nō Ietu teie parau e parauhia ra i ʻō nei. ʻĪrava 10, 40, taiʻo atu vau. Eʻita rātou e haere mai iāʻu nei, i te ora hoʻi nō ʻoutou. E aha te auraʻa o terā parau, eʻita hoʻi rātou e haere mai iāʻu ra. Tē vai ra hoʻi te parau a te Atua i roto i tō rātou rima. E ʻere ānei, tē vai ra paʻi, mea ʻōhie roa. Teie rā, te vāhi fifi ra, tā rātou haʻamoriraʻa, la vénération, hein, vénérer, hein, ʻoia hoʻi te haʻamoriraʻa. ʻAita paʻi rātou e haʻamori, parau paʻi ia tātou i terā parau tā te Pīpīria e parau ra nō Ietu. Nō reira, e terā te mea faʻahiahia nō tātou, e hiʻo anaʻe tātou i te parau nō Mōte, e parau ra tātou i te parau nō te Pentateuch, nā puta e pae, mai te Tenete atu i Teuteronome, terā nā puta e pae. Eʻita tātou e, tē faʻahiti nei hoʻi rātou i te parau nō Ietu, tē faʻahiti nei rātou i te parau nō te Atua, te taoʻa hōroʻa tā te Atua e faʻaineine nō tātou, nō Ietu Metia, mai te vāhi fifi ra, mea ʻaita rātou e fāriʻi nei, e te tuahine, te manaʻo paʻi e vai ra i ʻō nei. Terā ia, ʻia hiʻo anaʻe vau i roto i teie parau nō tātou, c'est une foi stérile. Terā ia faʻaroʻo, terā paʻi faʻaroʻo, ʻaita paʻi hotu. Nō te aha ʻaita e hotu? Nō te mea ʻaita paʻi tātou e niu tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho ia Ietu. Nō reira Ietu i parau ai i roto i te Ioane, i te pene 15, ʻo tei ʻati mai iāʻu ra, e ʻo tei ʻati atu vau iāna ra, e riro ia i te aha, i te hotu. Nō reira, eʻita paʻi tātou e nehenehe e ʻati noa i niʻa iho i te parau a te Atua, mai te ʻore atoʻa tātou e ʻati i roto i te fatu o te parau a te Atua. E nāna anaʻe e hōroʻa mai i te hoturaʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, e te vāhi atoʻa e fifi ai i roto i tā rātou tuatāpaparaʻa, tā tātou e paraparau ra inanahi nei. ʻUa ʻite ʻoe teie tuahine Adeline, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te tumu rāʻau. Tē vai ra tōna aʻa, terā aʻa, mea faufaʻa te aʻa. Te aʻa ʻia niu anaʻe hia, ʻia mau anaʻe ʻōna i niʻa iho ia Ietu, tupu maitaʻi ʻōna. E i roto i te tumu rāʻau, tē vai ra terā mea e parauhia ra te tāpau. La sève, te tāpau. Nāna e hōroʻa te ora atoʻa i roto i teie tumu rāʻau, e taua tāpau ra, ʻo te Vārua Maitaʻi. Nāna ia e faʻatupu i te hotu o te Vārua, Taratia i te pene 5, ʻīrava 22, e tē taʻa ra ia tātou ē, te fifi ia o teie mau Pharisea, teie mau ʻĀti Iuta, nō te mea tē taiʻo nei rātou i te parau a te Atua, ʻaita rātou e tiʻaturi nei ia Ietu, e ʻaita atoʻa te Vārua Maitaʻi e pārahi ra i roto ia rātou, e tōna auraʻa, tō rātou tupuraʻa, tō rātou faʻaroʻo, ʻaita e hotu. ʻEita paʻi tātou e tupu. Nō reira, e rāveʻa noa e tupu, i taʻa ra ia tātou, tē vai ra ia terā mau mea, tē au ia tātou ʻia rave, ʻa tahi roa te parau a te Atua, te fatu o te parau a te Atua, e aha atu ai te Vārua Maitaʻi. E terā te miti, parau nei ʻo te engrais, te miti e engrais, terā te miti nō te haʻamuraʻa i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E, nō reira, i teie manaʻo nōʻu i roto i tā tāua parau, māuruuru maitaʻi i te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tātou i mua. Te Ioane pene 5, ʻīrava 45 tātou i te haʻamata mai, tae atu i te 47. E taiʻo atu vau i te reira. ʻEiaha ʻoutou e manaʻo ē, ʻo vau tē pari ia ʻoutou i te aro o te Metua ra. ʻo Mōte tē pari mai iā ʻoutou tā ʻoutou e tiʻaturi nei. ʻAhiri hoʻi ʻoutou i faʻaroʻo iā Mōte, ʻua faʻaroʻo mai ʻoutou iāʻu, i pāpaʻi hoʻi ʻoia i te parau nōʻu. ʻAore ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i pāpaʻi ra, e aha atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i tāʻu parau? ʻAhani ʻorometua, haʻamāramarama mai nei ʻoe i te mau ʻīrava. Te parau nō te parau mau. Māuruuru. I ʻō nei tē ʻite ra ia tātou, ʻaita atu ra Ietu i faʻahiti i te parau nō te mau Pharisea, e nō te mau ʻĀti Iuta. Tē haere nei Ietu i niʻa i te faito teitei o te mau tiʻaraʻa o te taʻata i roto, e parau paʻi tātou i te mau faʻatere faʻaroʻo, les chefs religieux. Teie Ietu i faʻahapa nei ia rātou. Te vāhi paʻi, te vāhi ʻoaʻoa, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē turu nei rātou i te aha, i te parau i pāpaʻihia e Mōte, te ture i pāpaʻihia e Mōte. Teie rā, ʻia māramarama anaʻe tātou i te faʻaroʻo i roto ia Mōte, e tūraʻi te reira faʻaroʻo i roto i te parau tā Mōte i pāpaʻi nō tātou, e tūraʻi ʻōna ia tātou i roto i te faʻaroʻo o Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou i te mea ʻo tā Ietu e faʻahapa ra, tē fāriʻi nei ʻoutou i te ture i tā Mōte i tuʻu mai, tei hea ture, terā ia tāʻu e parau ra ia tātou ē terā nā puta e pae. Nō reira, tē fāriʻi nei ʻoutou i te reira puta, ʻaita rā ʻoutou i fāriʻi iāʻu, nō te mea hoʻi te parau tā Mōte i pāpaʻi i roto i teie nau puta e pae, e tūraʻi ʻōna i te taʻata ʻia fāriʻi i te aha, i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, nō te aha, nō te mea ʻo Ietu anaʻe, nō Ietu anaʻe te parau i pāpaʻihia ra i ʻō nei. Nō Ietu anaʻe, e terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, e au atoʻa ia rātou e māramarama, e tē tāpiti faʻahou ra te manaʻo i ʻō nei, i roto i terā mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho ra, ʻahiri hoʻi ʻoutou i faʻaroʻo ia Mōte, ʻua faʻaroʻo mai ʻoutou iāʻu, nō te mea pauroa te mau parau tā Mōte i pāpaʻi, nō Ietu anaʻe, e nō reira ʻoe e parau ē, la foi en Moïse, te faʻaroʻo i roto ia Mōte, e arataʻi ʻoia ia tātou i terā faʻaroʻo i roto ia Ietu. Nō te mea pauroa te reira mau parau, nō Ietu anaʻe. ʻĪrava 47, ʻaore ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i pāpaʻi ra, e aha ia atoʻa ia ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i tāʻu parau? Tōna auraʻa, taiʻo noa ai rātou, tiʻaturi noa ai rātou i te ture a Mōte, e parau ra rā Ietu ē, ʻaita. ʻAhiri ʻoutou i faʻaroʻo i te parau a Mōte, te ture a Mōte, ʻahiri ʻoutou i fāriʻi mau i te ture a Mōte, nā puta e pae, e fāriʻi atoʻa ia ʻoutou ia Ietu. I te manaʻo ia tā Ietu e faʻahapa nei. Nō reira Ietu e parau ē, ʻaita ʻoutou i fāriʻi, tē faʻaruʻe, vous rejetez, tē vaiiho nei ʻoutou i te parau tā Mōte. Nō te mea, te parau a Mōte i pāpaʻi, e arataʻi ʻōna ia tātou i roto i te parau tā Ietu i parau mai nō tātou. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei te hōʻēraʻa, i roto i te faʻaʻiteraʻa o te Faufaʻa Tahito, e te Faufaʻa ʻĀpī, terā tūʻatiraʻa, la révélation, hein? Tē vai ra terā ʻatiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, e te Faufaʻa ʻĀpī. E te tahi taime, teie mahana e faʻaroʻo ʻoe i te taʻata i parau ē, Faufaʻa Tahito nō te ʻĀti Iuta, nō te Hepera i terā tau, ʻaita. ʻAita, te Pīpīria, e ʻere noa te Faufaʻa ʻĀpī, te Pīpīria, mai te Faufaʻa Tahito, Faufaʻa ʻĀpī, e piti tuhaʻa i roto, te Faufaʻa Tahito, te Faufaʻa ʻĀpī, e te Pīpīria, 66 rahiraʻa puta i roto. E terā te parau a te Atua, eʻita tātou e nehenehe e parau ē nō rātou i terā tau, e ʻere nō tātou i teie mahana, ʻoia, nō tuahine here, nō tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu e haʻamata tātou i te haʻapae i te hōʻē tuhaʻa, e reira ia tātou e fifi ai. Nō reira, te parau i pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito, e haere mai ʻoia e haʻapāpū i te parau o te Faufaʻa ʻĀpī, nō te mea e faʻahiti i te Faufaʻa ʻĀpī, te parau i parau ʻānahia, e parau atoʻa nō tātou nō ananahi, tō tātou parau nō ananahi, e tē faʻaʻite atoʻa mai ra te parau a te Atua ia tātou. Nō reira, terā ia te manaʻo e vai ra i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi, i roto i teie nei nau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi te tuahine. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, terā rā tē hinaʻaro nei vau e faʻahohonu pāpū maitaʻi ʻoe te parau o te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī mai tā ʻoe parau hora, eʻita e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia rāua. Terā rā, e haʻapāpū mai nei ʻoe, e aha te mea e faʻatūʻati ra ia rāua, ʻia au i tā tātou nei upoʻo parau, te pāpaʻiraʻa moʻa i te parau mau. Tē faʻahiti nei te Faufaʻa Tahito i te parau nō te parau mau, e haere mai te tūʻatiraʻa i te Faufaʻa ʻĀpī, haʻapāpū mai na ʻoe, mai te ʻōmuaraʻa, mai te Tenete, haere mai ai i te pae hopeʻa i te ʻApotarupo. Te tahi mau manaʻo arataʻiraʻa. Nō reira tā tātou ʻīrava parau ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te parau mau. Te parau mau, e ʻere ia hōʻē noa tuhaʻa, e ʻere noa te Faufaʻa ʻĀpī. Te parau mau, ʻoia hoʻi mai te Faufaʻa Tahito, e te faufaʻa ʻāpī, te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, te reira te parau mau. Tōna auraʻa, ʻo te Pīpīria te parau mau. Teie nei, ʻia ʻāmui-atoʻa-hia i roto i te parau mau, ʻoia hoʻi te Pīpīria, nō Ietu te parau e vai ra i roto. E tē faʻaʻite nei Ietu i te parau, nā hea rā tātou e tae ai, i roto i terā vāhi tā Ietu i parau ra ē, e haere ʻoia e faʻaineine i te tahi vāhi, e oti anaʻe. Terā, e nā hea tātou ʻia ʻite, nā hea tātou i faʻaineine ia tātou, nā roto i teie parau, nā roto i te Pīpīria, ʻoia hoʻi nō reira ʻua parau ē te faufaʻa ʻāpī, e te faufaʻa tahito, te parau mau terā. E ʻere noa i te faufaʻa tahito, e ʻere noa i te faufaʻa ʻāpī. Nō reira, hinaʻaro ra e parau ia tātou, ʻaita e parau tō te faufaʻa ʻāpī, mai te peu ʻaita e parau tō te, ʻaita e faufaʻa tahito. E ʻaita atoʻa tātou e nehenehe e faʻaʻite i te faufaʻa tahito, mai te ʻore e faʻahiti atoʻa te faufaʻa ʻāpī, nō te mea te Pīpīria, te taʻatoʻaraʻa ia o te parau a te Atua, faʻauruahia mai, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, nō te arataʻiraʻa ia tātou, i roto i te hinaʻaro o te Atua, terā te parau mau. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tātou e nehenehe e taʻafa noa. ʻAita atoʻa te reira parau mau i hōroʻahia nō te Pharisea, nō te Hepera, nō te ʻĀti Iuta, nō te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i tō tātou ao i teie mahana. ʻAita te Atua e parau ra, ʻaita te ʻīrava e parau ra, hāmani tātou i te Hepera, hāmani tātou i te ʻĀti Iuta, ʻaore te Pharisea, ʻaore te māʻohi, ʻaore te papaʻā. ʻAita, tē parau ra te parau a te Atua, e hāmani tātou i te taʻata, ʻia au i tō tātou huru. ʻIa parau-anaʻe-hia te taʻata, te taʻatoʻaraʻa ia o te mau taʻata e ora nei i roto i tō tātou ao, nō tātou i teie parau. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē te parau mau a te Atua, te rahiraʻa ia o te mau puta e vai ra i roto i te parau. 66 rahiraʻa puta, te faufaʻa ʻāpī, te faufaʻa tahito, terā te parau mau. ʻĀmuihia mai i roto i terā fāriʻiraʻa i te parau a te Atua, ia Ietu. Faufaʻa ai tā tātou taiʻoraʻa i te parau a te Atua. Arataʻihia ai tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te hinaʻaro o te Atua. Terā ia tā tātou tumu parau i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, e aha paʻi te auraʻa o terā parau ē, e rave mai i te hinaʻaro o te Atua, e peʻe mai i te hinaʻaro o te Atua, e haʻapaʻo i te hinaʻaro, te hiʻoraʻa o Ietu Metia. Teie ia tā tātou e paraparau nei i teie poʻipoʻi. Nō reira teie tōʻu tuahine, e terā te manaʻo, terā te parau mau. Te Pīpīria, ʻo Ietu i roto, te Atua i roto, te Vārua Maitaʻi i roto, e hotu tātou. Nō reira, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e parau ē, e terā parau nō mea, e ʻere nō tātou, ʻaita, nō tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te Ruta pene 24, haere mai hoʻi ra i te 27, ʻīrava 27. E parau teie nō nā taʻata toʻopiti i niʻa i te ʻēʻa nō ʻEmauta. ʻO tā Ietu i fārerei atu, e ʻaita rāua i ʻite noa aʻe ʻo Ietu teie e ʻāpiti mai nei ia rāua i niʻa i tō rāua haereʻa. E tē ui atu ra ʻo Ietu ia rāua, e aha tē nā parau tā ʻōrua e paraparau noa na mā te mata huru ʻoto? E tē parau ra rāua paʻi ē, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua parau atu ra te hōʻē o rāua ra iāna, ʻo Tereopa te iʻoa, nā ʻō atu ra, ʻo ʻoe anaʻe paha te taʻata i Ierutarema, ʻaore i ʻite i te mau mea i tupu i reira i teie nei puʻe mahana? E ʻua parau atu ra Ietu, e aha ia mau mea? E ʻua parau atu ra rāua, ia Ietu i Nazareta, e perofeta mana, mana ia i te rāveʻa e te parau i mua i te aro o te Atua e te taʻata atoʻa hoʻi. ʻIa haere anaʻe mai tātou i tā tātou nei ʻīrava tuatāpaparaʻa, tē parau ra ʻo Ietu, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou nā te ʻīrava 25 nā mua. ʻUa parau mai ra ʻoia ia rāua, auē ia puʻe taʻata manaʻo ʻore, e te faʻaroʻo taiʻata i te hope i te parauhia mai e te mau perofeta ra ē. E ʻere ānei ʻia nā reirahia tō te Metia pohe e tiʻa ai, ʻa reva atu ai i tōna ra ao? ʻUa faʻaʻite mai ra ia rāua, ʻua faʻaʻite mai ra ʻoia ia rāua i te auraʻa i te mau parau nōna iho i roto i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia ra, mai iā Mōte mai ā e tae roa aʻera i te mau perofeta atoʻa. ʻAhani ʻorometua, e aha teie parau tāna e faʻaʻite ra ia nā taʻata toʻopiti i niʻa i te ʻēʻa nō ʻEmauta? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi. E au ra ia tātou ʻia hoʻi roa i muri, ā. E pipi teie nā Ietu, ʻo rāua tē ʻite i te taime, nō te mea tē ʻite ra tātou ē, ʻaita rāua i ʻite ʻoiʻoi nō Ietu teie. Fātata roa ra rāua i te tae i tō rāua fare, i roto i te taime ʻia ʻōfati e Ietu i te pane, haʻamanaʻoraʻa ia rāua ē, te pane tā Ietu i ʻōfati i mua ia rāua, hōʻē atoʻa ia faʻanahoraʻa tei ravehia e Ietu, nā mua ʻoia e faʻatātaurohia ai, mea nā reira rāua te ʻiteraʻa ē ʻo Ietu teie. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nā mua e haere i niʻa iho i te ʻēʻa ʻEmauta, ʻua faʻatupu na Ietu i te ʻōroʻa Pāta, ē? Tā tātou ia e parau ra i te ʻōmuaraʻa o teie haʻapiʻiraʻa, teie hepetoma, te ʻōroʻa Pāta. E ʻua ʻite mau ā rāua i te mau faʻanahoraʻa i orahia mai e Ietu, faʻanahohia mai e Ietu, ʻua ʻite mau pāpū maitaʻi rāua. E tē ʻite ra tātou ē, i roto i te parau tei tupu, i roto i te oraraʻa o te ʻōroʻa, ʻua ʻite rāua i te parau i faʻaʻitehia Mōte i roto i teie nau ture, teie ia nā puta e pae, pāpaʻihia i roto. ʻIa faʻahiti-noa-hia te parau nō te agneau pascal, ʻoia hoʻi teie paʻi ʻārenio tei pūpūhia. Nō hea mai te reira faʻanahoraʻa? Nō roto i te Faufaʻa Tahito, tē taʻa ra ia tātou, nō reira tē faʻahiti ra Ietu i te parau nōna. E ʻia faʻaʻite nei tātou i te parau nō teie paʻi ʻōfī veo, ā? Serpent d'airain. Nō hea mai? Nō roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua faʻaʻite atoʻa Mōte i te parau, i te reira parau. E ʻia faʻahiti nei tātou i te parau nō te, parau paʻi tātou ē, nō te tētene, tabernacle. ʻO tē pāpaʻihia i roto i te tau o Mōte, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē mau hiʻoraʻa, preuve, ā, mau hiʻoraʻa anaʻe teie i roto i te oraraʻa i orahia mai e Ietu, te taime ʻoia e faʻatātaurohia tae noa atu i te taime i ravehia ai tōna tino, hōpoihia atu ra i roto i te menema. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, e hōhoʻa anaʻe tē faʻaʻitehia i roto i tō rātou ʻatiraʻa ia Ietu, te taime hopeʻa o Ietu, e tō rāua hoʻiraʻa i ʻEmauta, ā, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, e aha tā ʻōrua e tāuʻaparau nei? Nā ʻō ra ia rāua ē, ʻo ʻoe anaʻe te taʻata e ʻaita i ʻite e aha te ʻohipa o tei tupu i Ierutarema? E, terā rā taʻata tā rāua e parau ra, ʻua ʻite ia tātou, ʻo Ietu hoʻi ia tei faʻatātaurohia, ʻo rāua rā tei ʻore i ʻite, ā? Tei ʻore i ʻite, e aha ia te vāhi fifi i ʻō nei, te tuahine Adeline? Tōna auraʻa, ʻaita atoʻa ia rāua e tiʻaturi i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu Metia, inaha hoʻi ē, ʻua faʻahiti Ietu i te parau o te tiʻa nō tōna tiʻafaʻahouraʻa, tē taʻa ra ia tātou i te faʻaroʻo, faʻaroʻo noa ai rāua te parau e tiʻa mai Ietu, mea ʻaita rā rāua i tiʻaturi ē, terā taime ʻo Ietu terā, e tiʻaturi i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. I roto i te roaraʻa o tō rātou haereraʻa i ʻEmauta, terā tā rāua tāuʻaraʻa parau rahi, terā tā rātou tāuʻaraʻa parau rahi, ʻoia hoʻi te parau ia nō terā Ietu i faʻatātaurohia, terā Ietu tei hāmani-noa-hia, tāuʻaraʻa parau nā rātou. E i tae i te hōʻē taime, nā ʻō ra ia Ietu terā te taime e au iāna ʻia faʻaʻite. Fifi ʻo Toma, haʻamanaʻo ra tātou ia Toma, haereraʻa mai te mau pipi, haereraʻa mai Ietu, ʻaita Toma. Parau ra ia te mau pipi ia Toma ē, fārerei na hano mātou i tō tātou Fatu, ʻaita Toma i tiʻaturi. Tē parau ra Toma, e au iāʻu ʻia ʻite, e au iāʻu ʻia fāfā roa. Tē taʻa ra ia tātou i te faʻaroʻo, tāpetepete. Haere ra te mau pipi, e te pae hopeʻa tē fā mai nei ʻo Ietu i mua ia Toma. Faʻaʻite ra ʻo Ietu i te puta o tōna rima. I reira ia tō Toma tiʻaturiraʻa ē ʻo Ietu mau hoʻi teie. E te hopeʻa roa ra o te oraraʻa, tūtopa ihora te turi o Toma i raro, haʻateitei ihora i te Atua, faʻaʻī ihora i tāna hara. E ʻō nei, tē ʻite ra tātou i te pae hopeʻa, tāmaʻa rātou. E te taime ʻo Ietu i ʻōfati ai i te pane, te taime ia rāua i ʻite ra ē ʻo Ietu teie tei ʻāpeʻe mai ia rāua. Terā hoʻi taime rāua i ʻite ʻo Ietu, moʻe ra ʻo Ietu. E aha te auraʻa o teie parau? Terā ia taime tō rāua tiʻaturiraʻa, ʻua tiʻa mai Ietu. Te vāhi ʻoaʻoa ra, te tuahine Adeline. E aha te ʻohipa o tā rāua e haere? Mai Ierutarema, haere i ʻEmauta, ʻua hau te 30, 40 kirometera, ē? Nō te haere i ʻō, e ʻēʻa, e ʻere ʻēʻa pāpū. E, nā niʻa hoʻi te ʻōfaʻifaʻi, nā niʻa hoʻi te mato, nā roto i te ʻaru, i tae atu i ʻō. E aha te ʻohipa o tei tupu i terā taime i ʻite ai rāua ʻo te Fatu teie? Terā 40 kirometera. Tāmaʻa, e oti, fātata roa e tae te fare, haere fārerei i te fētiʻi, haere fārerei i te hoa. E aha te ʻohipa tā rāua i rave? ʻAita rāua i haʻapaʻo faʻahou i te ʻutuāfare. Tiʻa mai nei rāua, ʻua hoʻi rāua i Ierutarema, e ʻua haere rāua e poro i te ʻevaneria, ʻua tiʻa mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te reira parau, ʻua faʻaʻite-anaʻe-hia i roto i tā tātou ʻīrava. Nō reira te parau i roto i te ʻīrava 27, tē faʻahitihia ra te parau nō vai, nō Mōte, tē faʻahitihia ra te parau nō Mōte, Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite mai ra ʻoia ia rāua i te auraʻa i te mau parau nōna iho, i roto i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia ra, mai ia Mōte ā, i tae noa aʻera. E aha te auraʻa o terā parau, te tuahine? Tē hōroʻa ra ʻo Ietu i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, i teie nau pipi e piti, e tō rāua māramarama, e tō rāua ʻiteraʻa ʻo Ietu teie. E aha tā Ietu haʻapiʻiraʻa i hōroʻa? Terā ia i roto i teie nā puta e pae, tā Mōte i pāpaʻi. Tō rāua ʻiteraʻa, mea nāfea teie taʻata i ʻite ai terā mau mea? E? Mea nāfea? E te pae hopeʻa, nā roto i te ʻōfatiraʻa i te pane, haʻapāpūraʻa ē, ʻite mau ra ia rāua ē, ʻo Ietu teie terā. Te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua mea faufaʻa nō tātou. Nō reira, ʻia heheu tātou i te parau a te Atua mea faufaʻa nō tātou. I tā ʻoe heheuraʻa i te parau a te Atua e roaʻa ia tātou i te ʻite, e te māramarama. Nō reira, te tahi ia manaʻo, te tuahine, i roto i tā tāua ʻīrava i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, teie te tahi haʻapāpūraʻa e te nehenehe e faʻataʻa ē te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. E hiʻo mai tātou i roto i te ʻOhipa pene 1, ʻOhipa pene 1 ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E hoa mā, e te mau taeaʻe, ʻia tupu te parau i pāpaʻihia ra e tiʻa ai, tā te Vārua Maitaʻi i parau mai i te vaha o Tāvita i mūtaʻa iho ia Iuta ra, ʻo tei riro ei arataʻi i te feiā i haru ia Ietu ra. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Taramo, te Taramo pene 41, e te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻo tāʻu hoa here nei hoʻi i tiʻaturihia e au ra, tei ʻamu atoʻa i tāʻu nei māʻa, ʻo tei faʻateitei i tōna poro ʻāvae iāʻu nei. I roto i te ʻOhipa, nā Petero teie parau e faʻaʻite ra. I terā tau e faʻahiti e Taramo, ʻo Tāvita. ʻAita ʻo Iuta i fānauhia atu ra. E tē tohu nei te parau i te tau Tāvita, tē faʻahiti nei te parau nō Iuta, nō te mea, tē parau atoʻa ra i te Mataio pene 22, 26, e taiʻo mai tātou i te reira. Te reira nō te haʻapāpūraʻa. Mataio pene 26. ʻĪrava 23. Pene 26, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia ia, nā ʻō atu ra ʻo Ietu tē parau ra. ʻO tē tuʻu i tōna rima e tōʻu atoʻa i roto i te ʻāuʻa nei, ʻoia tē haʻavare mai iāʻu. ʻUa tohu ʻē nei hia te parau nō Iuta. Te ʻohipa tā Iuta e rave atu nō niʻa ia Ietu. ʻO tā Petero e faʻahiti nei. E ʻo tā Tāvita i faʻahiti i roto i te Faufaʻa Tahito. Tē taʻa ra ia tātou te reira, te parau, te faufaʻa o te pāpaʻiraʻa moʻa nō te parau mau. ʻO tē faʻahiti te parau nō te parau mau. E taua parau mau ra, ʻo Ietu hoʻi ia, mai tā tātou ʻorometua i faʻahiti iho nei. ʻAhani, ʻorometua, tē piri atoʻa ra tāʻu i te hopeʻaraʻa. E aha te parau mau faufaʻa roa aʻe tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai nei, e ʻite noa aʻe i te ihi, i te ihi, ʻoia hoʻi la science, ʻite noa aʻe i te ihi, ʻia haʻapiʻi. Parau mau roa, e te reira uiraʻa tā ʻoe. Nō reira, ʻia parau anaʻe tātou i te parau te ihi, la science. Il faut des faits, il faut paʻi e ʻite matarohia, tāpeʻa roa i reira tātou e tiʻaturi. Terā te taʻa-ʻē-raʻa, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau a te Atua, te mea e tūraʻi ia tātou, tō tātou ia faʻaroʻo, la foi, tō tātou faʻaroʻo. Nō reira, ʻeiaha paʻi tātou ʻia riro mai te faʻaroʻo o Toma, teie nei, il faut paʻi e ʻite mata roa, e tāpeʻa roa, e tiʻaturi atu ai. Nō reira, tātou te mau Teretitiano, parau mau, ʻaita tātou e ʻite i te parau, i te poieteraʻa a te Atua i tō tātou ao. Nā te parau rā a te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou. Nō reira, e aha te mea e taʻa ʻē ai tātou e teie mau mea, nō reira, te mata taʻata, mea ʻite, e mata taʻata, e ʻite tāpeʻa roa i reira tātou e tiʻaturi ai. Alors, te Teretitiano, nā te faʻaroʻo e tūraʻi ia tātou i te tiʻaturiraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, mea faufaʻa roa ia te parau tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Nō reira, tāʻu ia e tiʻaturi ra nō tātou i teie mahana, roto i terā parau i vaiihohia mai nō tātou, nā roto i te mau tuatāpaparaʻa o teie hepetoma, E faʻaitoito te reira ia tātou i te tiʻaturiraʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Iesu Mesia. E ʻite tātou i ʻō nei te oraraʻa o te mau pipi. I roto i tō rātou oraraʻa i te hōʻē taime, parau mau, tē ʻitehia ra te hōʻē taime o tō rātou faʻaroʻo tōʻaruʻaru, e i te taime ra rātou ia i te fāriʻiraʻa, tō rātou tiʻaturi pāpūraʻa, ʻaita rātou i mataʻu faʻahou ā te pohe, ʻaita rātou i teiā faʻahou ā i te faʻaʻite ē, e mau feiā rātou, e mau pipi rātou nā Iesu ē, tē ʻite ra tāua i te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, te faufaʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, e terā, nō reira tāʻu e tiʻaturi nei i teie mahana ē, i roto tātou i terā tiʻaturiraʻa, te faʻaroʻo, nā te faʻaroʻo tauturu ia tātou i roto i te tiʻaturiraʻa i te parau nō tātou i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. Te tahi ā manaʻo nō te reira uiraʻa tā ʻoe, ā? Voilà. Māuruuru maitaʻi. Te mea rā tā te Atua i vaiiho mai nō tātou, e parau paʻi vau ē, faʻaherehere mai rā te Atua i te hōʻē vāhi ʻoaʻoa nō tātou, maitaʻi nō tātou. Teie nei, te tuahine, taiʻo vau i te tahi parau, nō roto mai i teie nei pāpaʻi parau pia, Figaro, ā? Nō te mea e parau pia tuiroʻo terā i te fenua nō Farāni. Tē pāpaʻihia ra te parau nō te tahi taʻata ʻo parauhia ra e Elon Musk. Elon Musk, taʻata moni roa teie, e tē ʻōpua ra ʻoia e hāmani i te tahi fusée, ā? Te tahi manu, nō te reva atu i roto i te tahi mau paraneta, ʻōpuaraʻa ia tāna nō te haereraʻa ia, e patu i te tahi oraraʻa i roto i te tahi mau paraneta. Tē taʻa ra ia tātou te manaʻo o te taʻata, l'ambition, l'ambition, terā itoito, terā manaʻo e tūraʻi ia, terā rā, e hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau a te Atua, mea ʻē roa tā te Atua faʻanahoraʻa. Nō te mea hoʻi ē, tē parau ra Iesu, haere ʻoia e faʻaineine i te tahi vāhi. ʻIa haere tātou i terā vāhi, i tā rātou e faʻaineine, tā Elon Musk, mau feiā moni hoʻi ia tē tae, ʻaita hoʻi ia tātou te mau metua nui e tae atu i ʻō, ā? Mau feiā hoʻi ia tē vai ra tā rātou faufaʻa, terā rā, te vāhi e au ia tātou ia, tāʻu e au roa i roto i te taiʻoraʻa, tē parau ra ʻōna, e tē tiʻaturi ra ʻōna ē, ʻaita tō tātou ao e haere atu ra i roto i te maitaʻi. I manaʻo ai ʻoia e haere patu faʻahou ai i te tahi vāhi, ʻia ora te taʻata i roto i te maitaʻi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻo te parau a te Atua, tē haʻapāpū atoʻa ra te parau a te Atua, ʻaita atoʻa hoʻi teie ao tō tātou e haere i roto i te maitaʻi ra. ʻIa tae te hōʻē mahana, nāfea parau, e mau teie nei ao. Faʻaineine ra ia tātou, nō terā mahana e hoʻi mai ra, e hoʻi mai tō tātou Fatu Iesu Mesia. Terā te tahi manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻite mai nei tātou i te parau faʻaitoito tā Iesu e hōroʻa mai nei nā tātou i te roaraʻa o teie nei hepetoma tā tātou i tuatāpapa mai, tē parau ra ʻoia ia tātou, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. E faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa hoʻi iāna. E tē parau mai nei ʻoia, e haere nei ʻoia e faʻaineine i te hōʻē parahiraʻa nō tātou i te fare o tōna metua ra. E oti anaʻe te faʻaineine, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi mai ia tātou. Hoa here mā, nō te haereraʻa i te Atua ra, ia Iesu ra. Hōʻē anaʻe ʻēʻa nō te haere i te raʻi ra. Tē haʻapāpū mai nei te reira parau, nō te mea tē parau ra Iesu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E tē haʻapāpū atoʻa ra, nā te parau mau tātou e faʻatiʻamā. Nā te parau mau tātou e faʻatiʻamā. Hoa here mā, hōʻē noa poroʻi, poroʻihia atu ra ia tātou. Faʻaitoito anaʻe, ʻa māʻiti i te māʻitiraʻa pāpū. E te poroʻi hopeʻa e vaiihohia atu, ʻoia ia, tē pāpaʻihia te Petero 2, pene 3, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra taua ʻīrava ra. E teie nei, e au mau here ē, ʻo te reira mau mea tā ʻoutou e tīaʻi na, e faʻaitoito. E haʻapāpū hua ʻia roʻohia mai ʻoutou e ana mā te hau, mā te poroʻa ʻore, e te hapa ʻore. E taiʻo atu au i teie nei ʻīrava, Petero 2, pene 3, ʻīrava 14. E teie nei, e au mau here ē, ʻo te reira mau mea tā ʻoutou e tīaʻi na, e faʻaitoito, e haʻapāpū hua ʻia roʻohia mai ʻoutou e ana mā te hau, mā te poroʻa ʻore, e te hapa ʻore. E niʻa hoʻi teie nei ʻīrava e taʻa ʻē tātou, e taʻa ʻē tātou, ʻua tae tātou i te hopeʻa o teie nei hepetoma, e haʻamata i teie nei haihai, mai tā Ietu i haʻapiʻi i te ʻōmuaraʻa, i roto i te Tenete pene 1, e haihai ihora, e ao aʻera ʻo te mahana hōʻē ia. Teie taime, te faʻaineineraʻa ïa nō te tomoraʻa atu i roto i tōna mahana moʻa. Taua mahana tāpati ra, tāna i faʻaea, tāna i haʻamaitaʻi, e tāna i haʻamoʻa. Nō reira, hoa here mā, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te māramarama hau raʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia tauturu mai ia tātou nā roto i te mana o te Vārua, i te tuatāpapa hohonu roa raʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia te parau mau nō te parau nō Ietu. Nō reira, ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te parau mau, ʻo Ietu te ora. Pārahi anaʻe, e nā tō tātou ʻorometua e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa hopeʻa. ʻIa maitaʻi ʻoutou i teie nei faʻaineineraʻa, e nō te tomoraʻa atu i te hōʻē mahana tāpati ʻoaʻoa mau. Māuruuru. Tāria, pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru i te Atua nō teie hepetoma tā ʻoe i arataʻi maitaʻi ia mātou i roto i te mau parau mau atoʻa. Mai te peu te Atua tē vai ra te mau vāhi atoʻa tei ʻore i māramaramahia, ʻaore rā tei ʻore i matara i te Atua. Tē vaiiho nei mātou i te reira nā te mana o te Vārua Maitaʻi e haʻamāramarama i roto i te māfatu o teie mau taeaʻe tuahine, tē fāriʻi mai teie mau haʻapiʻiraʻa e tō mātou Fatu. Te parau nō Petero ē, haere mātou, haere tiʻa, haere mātou, haere mātou i hea, tei iā ʻoe ra te Atua te ora, e tō mātou Fatu. Tā mātou ïa parau i teie nei taime atoʻa. Haere tiʻa mātou i hea, tei iā ʻoe, tei iā ʻoe ra te Atua te parau mau. Nō reira, ʻia faʻaitoito ʻoe te Atua ia mātou maoti i te mana o te Vārua Maitaʻi, i te haere noa raʻa i niʻa iho i te ʻēʻa, ʻēʻa e arataʻihia mai ʻoe, e vaerehia mai ʻoe, terā ʻēʻa e arataʻi ia mātou i pīhaʻi iho i tō mātou Metua i te ao. Vāhi e pārahi ai mātou ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiui, ʻaore poheraʻa. ʻOaʻoa noa mātou i pīhaʻi iho iā ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, haʻamaitaʻi faʻahou ā ʻoe ia rātou, rātou i roto i te ʻimi tāmauraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, iā ʻoe e tō mātou Fatu. E nā ʻoe te Atua e tīaʻi pāruru ia mātou, i roto i teie taime, e tae noa atu i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma. E ʻoia mau te Atua, mai te faʻahitihia i te ʻōmuaraʻa, te mau fifi e tupu nei i roto i te oraraʻa i nei Pōrīnetia Farāni nei, tā te purōmu e faʻatupu nei i te Atua. Nō reira, terā mau ʻutuāfare tei roto i te ʻoto e te peʻapeʻa i te Atua. Nā ʻoe e tāmahana, nā ʻoe e haʻamaitaʻi, nā ʻoe e tauturu ia rātou. Faʻaʻiteraʻa ia mātou i te Atua te pohe e ʻere te reira te ʻohipa hopeʻa o te oraraʻa o te taʻata. Pāira rā te reira tā te hara i faʻatupu. Tē vai ra rā te ora i muri mai i te pohe taua ora ra, tei roto ïa iā ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira te parau ïa tāʻu e hinaʻaro ra, tā māua e hinaʻaro ra e pūpū i mua iā ʻoe. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi i teie nūnaʻa e vai nei Pōrīnetia Farāni nei. E nā ʻoe e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa. ʻEiaha noa i roto i te oraraʻa tā te purōmu e faʻatupu nei, tē ʻite-atoʻa-hia ra te ʻārepurepuraʻa i roto i te oraraʻa poritita e tō mātou Fatu. Mau tāpaʻo anaʻe te reira e faʻaʻite mai ia mātou e te Atua, tei ʻūputa roa mātou nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. E au ra ia mātou ʻia māramarama ē, te poritita te au ia mātou i fāriʻi, te poritita i ʻō te ʻevaneria. Nō roto mai iā ʻoe te Atua, e arataʻi ia mātou i roto i te vāhi pāpū e ʻoaʻoa noa ai mātou e tō mātou Fatu. Nō reira te fifi nei te oraraʻa o te taʻata i teie mahana i roto i te mau faʻaearaʻa ʻohipa i tupu nei i te Atua. Te fifi nei te mau fare toa nei, te mau manureva nei, te mau mea atoʻa i te Atua. Nō te mea tē ʻimi atoʻa nei te taʻata i tōna hinaʻaro e tō mātou Fatu. ʻIa nehenehe rā te oraraʻa tā mātou e ora nei i ʻō nei ʻia hau, ʻia maitaʻi, i te roaraʻa e te hopeʻaraʻa o teie hepetoma e tō mātou Fatu. Māuruuru ā nō tā ʻoe parau, māuruuru nō tā ʻoe mau haʻamaitaʻiraʻa. I roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu Ietu, pure atu ai mātou. ʻĀmene.